Lokal. Ti barangay 14 San Gregorio iti ili ti San Nicolas ket maysa kanagiti barangay ngay pangpangruna dati kinaragsak dagiti barangay gapu kanagiti agakapintas a programa da maysa kanagitoy ket ti panangrambak ti maikatlo na tawen ti Salomina Festival ang masal celebraran iti kada Marso. Kuna ni Kapitan Brian Kasabay ket ti kayta sa wen ti Salomina ket na isal Salomina wenno na idumduma gaputa tinapalpalabas ket gagangay laeng a selebrasyon ti may patpatungpal. Dati preparasyon mi tata San Lawrence ket on pero mi isip pakabisian mi tata nakataduloy activity mi wala ipakita mi idi kas jeman ti aramiden mi itatan ti ket nga sa on data San Lawrence ket na idadaduma na idadaduma. So apa yung pananutan tayo wakas hindi nagbalingan agad dito yung festival tayo pa? Ay, sir, at iti naglablabas ngamin nga piyesta at iti gagangay lang, iti mapaspasama. At iti tugaw tayong nagpanunod kami no kasanumod ni parang bakod mi iti piyesta ket teman na idadaduma kami iti so at pinanaganan mi iti Salomina Festival dito nga piyesta mi ako. Imbatad na nga ado tinaisagan ng aktibidad iti daytoy a month-long celebration amang rugi inton March 8 iti daytoy atawen 2026. Sigun ken kuana ket anantisiparan dagiti tattao ti Budel Fight ang patsenda nga isu ti katidagan a Budel Fight iti iliti San Nicolas. Iwan ako kahit kaya nga awisan kung may makipagbuno, makipagragragsak kada iti maangay nga may ikatlo nga selebrasyon iti Salomina Festival iti barangay mi. At namnamaan nyo apo nahangkay nga maupay nga umay mangbuya. Dikit din ay maragsakan kayo nga umay mangkinaglanon to kada iti Budel Fight mi apo. Salomina Festival, Barangay San Gregorio. Kay satay asa nga pada raguken ragsak Salomina Festival ti Barangay San Gregorio idadaulwan ni Kapitan Brian Kasabay. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.